Hola, soy Vos Betoys. Ustedes cuidamos, están una preguntita. Vamos a empezar de hoy. Es Vos Betoys, hay una necesita completa de ayuda. Un pequeño cuidado, un corazón. Feliz año nuevo de 2023. 이도추 미안해 티안 이도추 미안해 티안 이도추 미안해 Eso le necesita poquito para hacerte tu cumpleaños. ¡Ya sé! Jennifer.